Nunca me había gustado cuando el viento soplaba tan fuerte que las puertas de la vecindad se golpeaban solas. Sonaba como si alguien quisiera entrar, aunque no hubiera nadie afuera. Esa tarde, el cielo estaba tan gris que parecía que el sol se había cansado de mirar. Los vecinos estaban raros. Todos hablaban en voz baja, como si quisieran ocultar algo. Yo estaba sentado en mi barril, jugando con una tapa oxidada que encontré junto al basurero. Tenía la mente en blanco, solo escuchaba los pasos de la gente, el zumbido del viento, el chirrido de la ropa colgada. Fue entonces cuando la vi por primera vez. Patty. Nunca había visto a alguien tan quieta. Se quedó parada en medio del patio, mirando hacia mí, con una sonrisa que no se movía ni un poquito. Detrás de ella estaba su tía Gloria, saludando a todos, diciendo que se mudarían por unos días mientras reparaban su casa. Pero Patty no saludó a nadie. Solo me miraba. Esa noche no pude dormir. Desde mi barril escuchaba los pasos de Patty en el pasillo. Eran pasos lentos, rítmicos, como si contara los ladrillos del suelo. A veces se detenía justo frente a mi barril, y se quedaba ahí. Yo contenía la respiración, mirando por la rendija de la tapa. Nunca escuchaba que se fuera, pero cuando asomaba la cabeza, ya no estaba. Al día siguiente, el aire se sentía pesado, con olor a tierra húmeda y a algo más, algo como metal viejo. Doña Clotilde barrió el patio 3 veces, pero el olor seguía ahí. Decía que era el drenaje, pero a mí no me lo parecía. Patty se acercó a mí en la tarde. No dijo nada, solo me entregó una flor marchita. Tenía los pétalos casi negros, y el tallo cubierto de tierra. Cuando la tomé, mis dedos quedaron manchados. Ella sonrió de nuevo, igual que la primera vez. Sin mover los ojos, sin parpadear. Desde ese momento, todo empezó a cambiar en la vecindad. Don Ramón se encerraba en su casa. Decía que escuchaba golpes detrás de las paredes. Kiko lloraba por las noches, decía que veía a alguien reflejado en el agua del lavadero, alguien que no era él. Doña Florinda no quería salir más, y el profesor Girafales venía todos los días, pero cada vez hablaba menos. Una mañana, vi al señor Barriga discutiendo con don Ramón. Decía que era la última vez que venía a cobrar la renta, que algo raro pasaba ahí. Ñoño lo acompañaba, pero el niño no hablaba. Solo miraba al piso, como si escuchara algo bajo la tierra. Y Patty seguía igual. Siempre seca, siempre sonriendo. Una tarde, mientras todos estaban reunidos en el patio, Patty comenzó a cantar. No era una canción que conociera. Sonaba torcida. Algunas palabras parecían al revés, otras eran solo murmullos. Pero todos la escuchamos. Nadie se movió. Nadie quiso interrumpirla. Cuando terminó, el cielo se había puesto completamente negro, aunque apenas eran las 6. Y entonces, sin decir nada, la tía Gloria se desmayó. El profesor Girafales y doña Florinda la llevaron a su casa. Yo me quedé mirando a Patty, que me seguía mirando a mí. Su sonrisa era más grande ahora. Casi imposible. Esa noche soñé con ella. O al menos creo que era un sueño. Estábamos en el patio, pero no había nadie más. El suelo estaba cubierto de agua sucia, y los muros parecían respirar. Patty se acercó y me tomó de la mano. Su piel estaba helada. Me susurró algo al oído, pero no recuerdo qué era. Solo recuerdo que me desperté con el corazón latiendo tan fuerte que creí que iba a romperme el pecho. Cuando salí del barril, todavía era de noche. Todo estaba en silencio, salvo por un sonido lejano, un goteo constante, como si el lavadero se hubiera quedado abierto. Fui a mirar. Pero el agua no era agua. Era espesa, oscura, y olía a hierro. Y entonces, la vi otra vez. Patty, de pie junto al lavadero, mirando el agua. No se movía. No respiraba. Solo se reflejaba en la superficie. Y en el reflejo, no había una niña. Había algo más. Desde ese momento supe que algo estaba mal. Muy mal. Pero nadie me creía. Los días siguientes fueron peores. El viento soplaba sin parar. Los vidrios se empañaban por dentro. Se escuchaban risas en los pasillos cuando no había nadie. La tía Gloria no salía más de su cuarto, y cuando lo hacía, tenía los ojos rojos, como si hubiera llorado toda la noche. Yo solo podía pensar en Patty. En su sonrisa. En cómo parecía saber cosas que nadie le había dicho.
A veces decía mi nombre sin mover los labios, o al menos eso me parecía. Sentía su voz en mi cabeza, como si estuviera dentro de mí. Y entonces, una tarde, desapareció. Nadie supo a dónde fue. La tía Gloria gritaba su nombre, golpeando las puertas, llorando. Todos buscaban en los pasillos, en los techos, en los rincones. Pero no estaba. Esa noche, la tía Gloria también desapareció. Y cuando amaneció, solo quedaba un zapato, junto al lavadero. Yo lo vi. Tenía barro, y algo rojo seco en la suela. Nadie dijo nada. Pero desde entonces, cada noche, cuando el viento vuelve a soplar, puedo oírla. A Patty. Cantando su canción torcida, llamándome por mi nombre. Y su voz cada vez suena más cerca. Desde la desaparición de la tía Gloria, nadie volvió a mencionar su nombre. Era como si todos hubieran decidido olvidarla, como si hablar de ella hiciera que las paredes escucharan. Pero yo no podía olvidarla. No después de aquella noche. El patio estaba más silencioso que nunca. Las cuerdas de ropa ya no se movían, aunque el viento siguiera soplando. Hasta el agua del lavadero parecía haberse secado, aunque seguía goteando, gota tras gota, sin que nadie supiera de dónde salía. A veces, cuando me quedaba solo, escuchaba voces dentro de mi barril. No eran claras. Sonaban como si alguien hablara bajo el agua, con un tono triste, casi como un lamento. Al principio creí que era mi imaginación. Pero una noche escuché algo diferente. Era una risa. Una risa suave, conocida. De niña. Patty. Susurró mi nombre desde dentro del barril. Sentí el aire helado subir por mi espalda, y salí corriendo al patio. Pero no había nadie. Solo el eco del viento y las sombras estiradas por la luna. Intenté contárselo a don Ramón, pero él ya no me escuchaba. Apenas salía de su casa, y cuando lo hacía, caminaba encorvado, mirando hacia el piso. Decía que las paredes respiraban. Que si te quedabas quieto, podías oírlas llamarte por tu nombre. Doña Florinda estaba igual. Tenía ojeras profundas, y a veces abría la puerta solo un poco, como si temiera que algo la siguiera desde adentro. El profesor Girafales seguía visitándola, pero su mirada ya no era la misma. Parecía confundido, cansado. Y cada vez que pasaba frente al lavadero, hacía la señal de la cruz. Una tarde, el señor Barriga volvió a cobrar la renta. Dijo que era la última vez que vendería, que algo en esa vecindad lo enfermaba. Ñoño iba con él, pero el niño no levantó la cabeza en ningún momento. Caminaba pegado a su padre, mirando sus propios pies. Yo los seguí con la mirada desde mi barril. Y fue entonces cuando vi algo detrás de ellos. Una silueta pequeña, con el cabello suelto. Patty. No hablaba, no se movía. Solo los seguía con los ojos. Pero cuando el señor Barriga se volvió, ella ya no estaba. Esa noche soñé otra vez con ella. Pero esta vez no estábamos en el patio. Estábamos dentro del barril. El espacio era demasiado pequeño, y sin embargo, cabíamos los dos. El aire olía a humedad y a óxido. Ella me miraba fijamente, tan cerca que podía ver el reflejo de mis ojos en los suyos. Me susurró que nunca se había ido. Que siempre había estado ahí, conmigo. Me desperté jadeando, con las manos llenas de tierra. El barril estaba lleno de agua. Agua oscura, con burbujas que subían lentamente, como si algo respirara en el fondo. No volví a dormir dentro de él. El día siguiente fue extraño. El profesor Girafales intentó reunirnos a todos para hablar. Dijo que debíamos mantener la calma, que seguramente la tía Gloria había viajado sin avisar. Pero nadie le creyó. Las miradas de los vecinos eran vacías, cansadas, como si todos llevaran noches sin dormir. Entonces escuchamos una risa. Una risa aguda, que rebotó por todo el patio. No venía de ningún lado. Y de todos al mismo tiempo. Kiko fue el primero en llorar. Se tapó los oídos, diciendo que la risa estaba dentro de su cabeza. Doña Florinda lo abrazó, temblando. Don Ramón se persignó sin decir palabra. Y yo supe quién era. Patty. Salí corriendo hacia el lavadero, y ahí estaba otra vez. De pie, con los pies descalzos, mirando el agua. Pero esta vez, su reflejo no la seguía. Mientras ella permanecía quieta, su reflejo levantó la cabeza y me miró directamente. No era su cara. Era la mía. Sentí un frío tan intenso que me dolieron los huesos.
Retrocedí, tropezando con el borde del barril. El reflejo siguió moviéndose, aunque Patty no lo hacía. Sonrió. Una sonrisa rota, imposible. Parpadeé, y desapareció. Los demás salieron corriendo cuando escucharon mi grito. Pero ya no había nadie. Solo el sonido del agua. Y una flor marchita flotando sobre la superficie. Desde entonces, el patio cambió. Las sombras eran más largas, y las noches, más pesadas. A veces veía luces encenderse solas en las ventanas vacías. Y cada vez que el viento soplaba, las puertas se abrían y cerraban, como si la vecindad respirara. Una madrugada, escuché golpes en mi puerta. Suaves al principio, luego más fuertes. Me quedé quieto, conteniendo el aire. 3 golpes. Luego silencio. Cuando abrí, no había nadie. Pero en el suelo había huellas pequeñas, marcadas en el polvo, que iban desde la puerta hasta el barril. Seguí el rastro. Las huellas terminaban justo ahí. Y dentro del barril había algo. Un trozo de papel arrugado, con letras torcidas, como escritas por una mano temblorosa. Solo decía: ya casi estamos juntos. Y debajo, un dibujo. 2 niños dentro de un barril. Sonriendo. Han pasado varios días desde que encontré el papel en mi barril. Nadie más sabe de él. Lo guardé bajo el colchón, aunque a veces creo que lo oigo moverse solo, como si el papel respirara. Desde entonces, el patio huele raro, como si el agua del lavadero se hubiera podrido. Las moscas vuelan todo el tiempo, incluso de noche. Don Ramón dice que son normales, pero yo lo he visto rociar incienso dentro de su casa cuando cree que nadie lo mira. El profesor Girafales ya no viene tan seguido. La última vez que lo vi, tenía la mirada perdida. Se había quedado mirando a la puerta del departamento de la tía Gloria, como si oyera algo del otro lado. Doña Florinda lo llamó varias veces, pero él no respondió. Solo dijo: aquí no queda nadie. Y se fue sin despedirse. Esa noche, empezó el canto. Era muy suave, casi como un murmullo. Venía del fondo del patio, del rincón donde la pared se moja cuando llueve. Nadie sabía que ahí había un pozo, pero esa noche, todos lo oímos. Una voz infantil, dulce y temblorosa, tarareaba una melodía lenta, la misma que escuché a Patty cantar días atrás. La misma canción torcida. El sonido se metía por las rendijas de las puertas, por los tubos, por los techos. No podías taparte los oídos, porque seguías oyéndola por dentro, como si resonara en los huesos. Kiko no paró de llorar hasta que amaneció. Doña Clotilde salió con un crucifijo en la mano, rezando y lanzando agua bendita. Pero el agua, cuando tocaba el suelo, se volvía negra. Al día siguiente, el señor Barriga regresó, diciendo que debía revisar el edificio, que algo en las tuberías olía mal. Ñoño lo acompañaba, pero parecía enfermo. Su piel estaba pálida, como si no hubiera dormido. Yo lo vi acercarse al lavadero. Miró el fondo del tubo de desagüe, y entonces dio un grito tan fuerte que hasta los pájaros del techo salieron volando. Cuando el señor Barriga lo sacó de ahí, Ñoño solo decía una palabra: abajo. Esa misma tarde se fueron, sin despedirse de nadie. El patio volvió a quedar en silencio. Solo quedábamos nosotros. Don Ramón, doña Florinda, Kiko, doña Clotilde y yo. Y Patty. No la habíamos visto desde hacía días, pero todos sabíamos que seguía ahí. A veces el viento traía su olor a flores marchitas. O se escuchaba un golpe leve en las puertas, siempre 3 veces, como antes. Y al amanecer, el agua del lavadero amanecía removida, como si alguien hubiera estado jugando con ella. Esa noche, decidí no dormir. Me senté junto a mi barril, mirando hacia el lavadero. La luna se reflejaba en el agua, pero el reflejo se movía, aunque el viento no soplaba. Y entonces la vi. Patty estaba ahí. Pero no era la misma. Su piel parecía cubierta de una capa delgada de polvo blanco, y sus ojos. Sus ojos eran completamente oscuros, sin brillo. Caminó hacia mí, arrastrando los pies, dejando marcas húmedas en el suelo. Intenté hablar, pero no pude. La garganta se me cerró. Ella se inclinó frente a mí y susurró algo, pero su voz sonaba como si viniera desde muy lejos, desde dentro de la tierra. Ya casi terminamos. Luego se giró y caminó hacia el rincón del patio, donde el muro siempre estaba húmedo. Yo la seguí con la mirada. Y vi cómo se desvanecía.
Literalmente desapareció entre las sombras. Al amanecer, fui hasta el rincón. Allí, entre las grietas, descubrí una pequeña tapa de hierro, cubierta de barro seco. La levanté. Debajo, había un hueco oscuro, profundo. Y el olor era el mismo que el del lavadero. Tierra mojada, hierro y algo que no supe reconocer. Pasé todo el día con miedo de mirar de nuevo. Pero no pude evitarlo. Cuando cayó la noche, regresé. Me asomé al hueco y escuché algo. No era el viento, ni el agua. Era la canción. La misma voz de Patty, cantando más lento esta vez, como si estuviera más abajo. Y entonces lo entendí. Ella nunca se fue. Ella estaba abajo. Desde esa noche, el sueño ya no llega. Cada vez que cierro los ojos, la oigo. Cantando mi nombre. Los demás lo sienten también. Don Ramón ya no habla. Doña Florinda no sale. Kiko duerme con las luces encendidas. Doña Clotilde reza, pero sus rezos suenan vacíos. Todos sabemos que algo está mal, que algo salió del pozo. O quizás algo nos está llamando para entrar. Hoy encontré una nueva flor marchita sobre mi barril. Y bajo ella, un trozo de papel. Tenía las mismas letras torcidas de antes. Mañana bajamos juntos. Desde que encontré el papel que decía mañana bajamos juntos, el patio ya no parece el mismo lugar. El sol dejó de entrar por completo. Aunque sea de día, la luz se queda atrapada en la entrada de la vecindad, y adentro todo es gris. Los colores se apagaron. Las risas desaparecieron. Y el aire. El aire huele a encierro, como si la vecindad respirara polvo en lugar de oxígeno. Esa mañana, doña Clotilde golpeó todas las puertas llamando a don Ramón. Nadie contestó. El cuarto estaba abierto. Dentro había solo una silla volcada, su sombrero en el suelo y un pequeño rastro de humedad que llegaba hasta la pared del fondo, donde antes estaba el dibujo de la tía Gloria. La pared parecía más blanda, como si algo se moviera debajo del yeso. Doña Clotilde rezó hasta que se le quebró la voz. Yo no dije nada, pero supe que don Ramón no volvería. Esa noche, escuché pasos en el techo. Eran lentos, arrastrados, y se detenían justo encima de mi barril. No eran los de Patty. Eran más pesados, como si el techo soportara a alguien que no debía estar ahí. Cuando el ruido cesó, escuché un murmullo junto a mi oído, tan cerca que sentí el aire moverme el cabello. Solo 2 palabras. Abajo, chavito. El miedo ya no me deja dormir. Los demás también lo sienten. Doña Florinda no abre su puerta. Kiko dejó de hablar y se sienta frente a su ventana, mirando al lavadero, sin parpadear. Una tarde lo vi sonreír, pero no a mí. Sonreía al vacío, como si alguien estuviera parado frente a él. Cuando lo llamé, no respondió. Solo levantó la mano y señaló hacia abajo. Doña Clotilde dice que debemos irnos, que algo viejo despertó en la vecindad, algo que se alimenta del miedo y de los nombres. Yo no entiendo muy bien qué quiso decir, pero cada vez que me llama por mi nombre, su voz suena más débil, como si se la chupara el aire. Esa noche llovió. El agua caía tan fuerte que parecía que el cielo se rompía. Y entonces escuché otra vez la canción. Venía del pozo, más clara, más viva. No era una voz sola. Eran varias, una encima de otra, como un coro de niños que cantaban desde el fondo. Me asomé a la ventana y vi luces azules moverse por el patio, como si alguien las agitara bajo el agua. El lavadero se llenó hasta desbordarse. Y en el reflejo, la vi. Patty, de pie bajo la lluvia, con el vestido pegado al cuerpo, sonriendo como siempre. Su piel ya no parecía piel, sino una capa delgada y gris, casi transparente. Tenía los ojos vacíos, pero aún así podía sentir que me miraba. No podía moverme. Ella levantó una mano y señaló hacia el pozo. Luego desapareció. Cuando amaneció, Kiko ya no estaba. Doña Florinda gritó su nombre hasta quedar sin voz, pero su cuarto estaba vacío. Sobre su cama, solo había una flor seca. Y el mismo olor metálico que había sentido antes. A partir de ese día, doña Florinda dejó de comer. Pasaba las horas parada junto a la puerta, con la mirada fija en el suelo. Una madrugada, me acerqué para decirle que debía descansar, pero cuando la toqué, estaba fría. No respiraba. Y sin embargo, juraría que la escuché murmurar una melodía muy bajito. La canción. Doña Clotilde y yo fuimos los únicos que quedamos.
Ella decía que el mal estaba abierto, que había que sellarlo. Trajo una cuerda, una cruz y una vela, y me dijo que no saliera del cuarto por ninguna razón. Pero no pude obedecerla. El canto seguía sonando, cada vez más fuerte, y la curiosidad fue más grande que el miedo. Salí al patio. La lluvia había vuelto, pero era una lluvia espesa, pesada, que manchaba la ropa como si fuera barro. Las luces de los focos parpadeaban, y el aire olía a tierra recién abierta. El lavadero burbujeaba, y el agua formaba remolinos. El pozo del rincón estaba abierto, con la tapa de hierro a un lado. Vi a doña Clotilde arrodillada frente a él, con las manos extendidas. La vela seguía encendida, aunque la lluvia caía sobre ella. Me acerqué despacio, temblando. Y entonces vi su rostro. Estaba sonriente, pero los ojos miraban hacia arriba, vacíos, fijos en nada. El canto seguía. Venía del fondo del pozo. Y entre las notas, reconocí algo nuevo. Mi nombre. Una voz infantil, dulce, repitiéndolo una y otra vez. Chavo. Chavo. No supe cuándo empecé a caminar. Solo recuerdo el barro bajo mis pies, el viento empujándome, la voz llamándome. Y antes de darme cuenta, estaba frente al pozo, mirando hacia abajo. No había oscuridad. Solo una luz azul pálida, que subía lentamente, como si alguien me estuviera mostrando el camino. Y allá, al fondo, podía ver figuras pequeñas moviéndose, como niños jugando en el agua. Uno de ellos levantó la cabeza. Tenía la cara de Kiko. Y detrás, más rostros. El de Don Ramón. El de la tía Gloria. Y entre ellos, el de Patty. Todos sonreían. Todos me miraban. Y entonces, por primera vez, entendí lo que ella me había dicho. Ya casi terminamos. No sé cuánto tiempo me quedé ahí, mirando. Cuando parpadeé, el pozo estaba cerrado otra vez. Doña Clotilde había desaparecido. Solo quedé yo. Y la canción, que ahora viene de dentro de mi barril. Ya no sé cuántos días han pasado. El sol dejó de salir del todo. A veces el cielo apenas se aclara, como si dudara en iluminar la vecindad. El aire se volvió pesado, espeso, difícil de respirar. Y el canto no se detiene nunca. Viene de todos lados. Del pozo, del lavadero, de las paredes. A veces parece que sale del suelo mismo, vibrando bajo los ladrillos. Y otras veces viene de dentro de mi cabeza. He dejado de comer. No tengo hambre. Solo escucho. Escucho y espero. Anoche oí pasos pequeños alrededor de mi barril. No quise asomarme. El sonido era húmedo, como si alguien caminara descalzo sobre barro. Luego, un golpe leve, 3 veces. Y la tapa del barril se movió sola. No me atreví a mirar dentro. Pero al amanecer, el canto era más fuerte desde ahí adentro, como si algo me esperara. Como si lo que hay abajo hubiera estado creciendo todo este tiempo. Encontré otro papel bajo el barril. El último. Decía. Ya puedes bajar. Y debajo, una mancha, como si alguien hubiera presionado los dedos sobre la hoja. 5 huellas pequeñas. Intenté hablar con alguien, pero no hay nadie. Las puertas están abiertas, pero las casas están vacías. Los cuartos huelen a humedad y a algo más. A silencio viejo. El aire no se mueve. Ni siquiera los pájaros regresan. Al pasar frente a la casa de doña Florinda, sentí un murmullo bajo el suelo. Como si las voces de todos los que vivieron aquí se mezclaran en una sola. Susurraban mi nombre, pero no con odio ni con cariño. Solo con hambre. Fui hasta el pozo. La tapa seguía cerrada, pero la tierra a su alrededor se movía sola, como si respirara. Toqué el hierro, y estaba caliente. Cerré los ojos, y la vi. Patty. Frente a mí. Como la primera vez, con su sonrisa inmóvil. Pero ahora su piel brillaba, como si fuera de vidrio. Dentro de ella se movían sombras, como si alguien más viviera dentro. Intenté alejarme, pero no pude. Ella no hablaba, solo me miraba. Y en mi cabeza escuché su voz, suave, casi dulce. Siempre fuiste como nosotros. Entonces todo empezó a moverse. El suelo se hundió bajo mis pies. El lavadero se rompió, y el agua empezó a salir con fuerza, cubriendo el patio. Los muros se llenaron de grietas que parecían bocas. Y la canción se volvió ensordecedora. Vi luces azules subir desde el pozo, girando, flotando en el aire como si tuvieran vida.
Dentro de cada luz había rostros. Rostros de los vecinos. Todos sonriendo. Todos con los ojos negros. Yo no podía moverme. El aire olía a tierra recién abierta, a lluvia y a óxido. Sentí una presión en el pecho, y entendí que no tenía miedo. No más. Patty se acercó y me tocó la frente. Su mano estaba fría, pero no dolía. Entonces todo se volvió silencio. Cuando abrí los ojos, estaba dentro de mi barril. Pero no era el mismo barril. No había patio, ni casas, ni cielo. Solo oscuridad líquida a mi alrededor. Podía ver cosas moviéndose a lo lejos, como siluetas bajo el agua. Y, entre ellas, las voces. Eran todas las voces de la vecindad, mezcladas en una sola melodía. No hablaban, cantaban. La misma canción. Siempre la misma. Me di cuenta de algo. El barril no era un escondite. Nunca lo fue. Era una puerta. Y siempre había estado abierta. Ahora lo entiendo. Patty no llegó. Ella volvió. Nosotros la llamamos sin saberlo, con nuestras risas, nuestros juegos, nuestro miedo. Ella solo vino a recoger lo que le pertenecía. El agua está subiendo dentro del barril. Ya no puedo ver nada, pero siento las voces cada vez más cerca. No suenan tristes. Suenan en paz. Como si abajo hubiera un lugar donde nadie tiene hambre ni frío. Un lugar donde el miedo se convierte en canción. Creo que ya casi llego. Ya casi. No sé cuánto tiempo ha pasado desde que bajé al fondo del barril. Aquí no hay días ni noches, solo un resplandor tenue, como el de una lámpara que nunca se apaga del todo. El aire es espeso, pero no duele respirar. A veces siento que estoy flotando. O cayendo muy lento. Debajo de mí hay agua, o algo parecido al agua. Cuando la toco, no moja. Y en su superficie se reflejan rostros que reconozco, aunque ya no tengan cuerpo. Todos me miran. Todos sonríen. Don Ramón está ahí, recostado contra una pared invisible. Tiene los ojos cerrados, tranquilo, sin las arrugas que siempre tenía cuando estaba vivo. Doña Florinda sostiene la mano de Kiko, y ambos parecen escuchar una canción que viene de muy lejos. Doña Clotilde camina despacio, murmurando oraciones que se disuelven en el aire. Y entre todos ellos, Patty. De pie, igual que la primera vez que la vi en el patio. Su vestido ya no está sucio ni mojado. Brilla, como si estuviera hecho de la misma luz azul que flota por todas partes. Me sonríe. Y yo entiendo. No hay miedo aquí. No hay hambre, ni frío, ni golpes de puertas en la noche. Solo el sonido de la canción, suave, repitiéndose sin fin. No sé cuántas veces la escuché desde arriba, creyendo que era algo malo. Pero ahora suena diferente. Suena como si fuera parte de mí. Camino, o al menos creo que camino, hacia ella. Mis pasos no hacen ruido, y el suelo se mueve como si respirara. Patty me extiende la mano. Su piel ya no está helada. Siento algo tibio, como el sol que hace mucho no veía. A nuestro alrededor, las luces comienzan a elevarse, y veo como las figuras de los vecinos se disuelven lentamente, volviendo a la claridad que lo cubre todo. Don Ramón sonríe por última vez. Doña Clotilde alza su cruz y la deja caer. Kiko ríe bajito, como cuando jugábamos a la pelota. Y entonces, el agua, o la luz, empieza a cubrirme también. No me resisto. Ya no tengo por qué. Antes de que todo se apague, miro hacia arriba. El cielo parece una pared vieja, con grietas por donde se filtra la vida de antes. Y a través de una de esas grietas, veo algo. Mi barril. En el patio. Quieto. El viento lo mueve un poco, y por un segundo creo ver mi rostro reflejado en la madera. Pero no es el de un niño. Es solo una sombra. El canto se detiene. Por completo. Y en el silencio que queda, escucho lo último que me dice Patty, sin mover los labios, con una voz que ahora entiendo perfectamente. Ya estamos en casa. Dicen que la vecindad fue demolida tiempo después. El dueño nunca volvió a cobrar la renta. Nadie quiso comprar el terreno. Los trabajadores decían que, al excavar, encontraron una capa de tierra húmeda, imposible de secar, y que bajo ella había un hueco que no llevaba a ninguna parte. El capataz ordenó cubrirlo. Pero algunos juraron haber escuchado una melodía muy suave venir del fondo. Una canción infantil, repetida por muchas voces. Y entre todas ellas, una risa. Una risa pequeña.
como la de un niño escondido dentro de un barril. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.